Kardom Karbi Anglong, pini abangke ilitum APHLC party atum kopi apotsi nonpu anta BJP party aphan parem un-edetlo. Labangso aputhak le pini abangke ilitum chethan damlonang. Tangte padera depi pen a video abang pangcheng phitlonang. Alam abangke lapulo je, APHLC party along abangke Karbi anvet kacherap kachetu. Bonsitame Karbi puvoiphak ta ladak ajahak a-Karbi atum ke BJP nerkidun atum ta do. Apotsi APHLC party abangke jumhek apotsi BJP party aphan parem un-edetlo. Jongsi Karbi Anglong arat jongsi BJP party aphan paremji pulo tangte, ilitum Karbi akhei det chingrumpet pensi ilitum chesong nangpo, ning isivet pen do nangpo, anlo pulo tangte BJP party aphan parem unpo. Athe BJP party along ke kaprek kaprek akhei pusitame cherap chetodun abang do. Karbi Anglong kopi akhei ma kedo, laso akhei an tame cherap chetodun abang do. APHLC along abangke kacherap kachetodun abang komsom apotsi APHLC party abangke remhok titilo aningkanvang election ta. Athe APHLC along abangke kaprek kaprek akhei atum abangke pudunde lapen ke kaprek kaprek akhei atum abangke cherap chetodun ave. BJP alongsi cherap chetodun laplo. Apotsi APHLC party abangke aningkanvang election ta hai un-edetlo. Jongsi APHLC party aphan jongsi pahaiji pulo tangte ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei kedo-an ning isivet pen do nangpo. Ning isivet pen jongsi dolo pulo tangte ilitum BJP party aphan parem unpo. Lapen jongsi li Karbi akhei jongsi, li Karbi Anglong arat jongsi ning isivet pen dode pulo tangte BJP party aphan ke mo nangmenchi menvang pusitame parem masi un-elo. BJP party aphan jongsi parem vekji pulo tangte nanglitum Karbi Anglong arat mate Karbi akhei kedo-an ning isivet pen donon, anlo pulo tangte BJP party aphan parem unpo mate BJP sorkar aphan ilitum parem unpo. Lasi pini a-video bai la-an avelo, pading-elo, lapen neli lamthe kaningje kechokche kele do-an bai nanglitum neliphan diyapo pusi neli ahin pen ning chethe ponlo. Tangte padar depin pen labangso video la-an pen le inghap ponlonang. Kardom.